El grito de mi padre resonó en la cocina como un trueno en la tormenta de Tarragona, rompiendo el silencio que había envuelto nuestra casa durante años. «Eres una vergüenza, Hugo». «Fuera de aquí, maricón de mierda», escupió, su rostro enrojecido por el vino y la rabia, mientras mi madre sollozaba en la esquina, cubriéndose la cara con el delantal manchado de aceite de oliva. En ese instante, con solo 18 años, supe que el mundo que conocía se desmoronaba, y yo con él, lanzado a las calles empedradas de esta ciudad costera donde el mar siempre promete libertad pero rara vez la entrega. Corrí bajo la lluvia torrencial que azotaba el Mediterráneo esa noche de verano, el agua salada mezclándose con mis lágrimas mientras mis pies chapoteaban en los charcos de la Rambla Nova. Tarragona, con sus murallas romanas y sus catedrales góticas, parecía burlarse de mí, un laberinto de piedra antigua que guardaba secretos de emperadores, pero no tenía piedad para un chico como yo, marcado por un beso robado en la playa de la Arrabasada con un turista de ojos verdes que nunca volví a ver. Mi familia, o lo que creía que era mi familia, me había criado en el barrio obrero de Ixample, donde los pescadores y los viñedos de Priorat definían nuestras vidas. Mi padre, un mecánico endurecido por el sol y el resentimiento, siempre había sido un hombre de pocas palabras, pero esa noche las escupió como veneno. Mi madre, con su rosario eterno y sus plegarias a la Virgen de Montserrat, no movió un dedo para detenerme. «Es el pecado», murmuró, como si eso justificara el destierro. Llegué al puerto, jadeando, con la mochila al hombro llena de lo poco que pude agarrar, un par de camisetas, el libro de Lorca que escondía bajo el colchón, poeta en Nueva York, con sus versos que hablaban de amores prohibidos como el mío, y una foto arrugada de cuando era niño, sonriendo en la feria de Santa Tecla. Me acurruqué bajo el toldo de un bar cerrado, el olor a sardinas fritas y mariscos aún flotando en el aire húmedo. ¿A dónde ir? Barcelona estaba a 1 hora en tren, pero no tenía ni un euro. Pensé en Manuel, el chico del instituto con quien había intercambiado miradas furtivas en el patio, sus rizos oscuros y su risa que sonaba a olas rompiendo. Pero él era hétero, o eso decía, con su novia del equipo de voleibol. No podía arrastrarlo a mi caos. Al amanecer, el sol tiñó de oro las columnas del anfiteatro romano, y decidí caminar. Tarragona no es grande, pero sus colinas y sus calas ocultas me parecieron un exilio infinito. Encontré refugio en una pensión barata cerca del Partal del Museo Nacional, regentada por una viuda llamada Dolores que olía a jazmín y a humo de cigarrillos. «Chico, ¿qué te ha pasado?» «Tienes cara de haber visto al diablo», me dijo al abrir la puerta, sus ojos arrugados escudriñándome como si leyera mi alma. Le mentí, un pleito con los padres por una tontería. Me alquiló una habitación por la mitad, a cambio de ayudar en la cocina. Allí, pelando patatas y sirviendo paella a turistas británicos, empecé a reconstruirme. Pero el peso de la noche anterior me aplastaba. ¿Por qué yo? ¿Por qué un beso, un roce en la oscuridad de la playa, había destruido todo? Los días se convirtieron en semanas. Trabajaba de día en la pensión, de noche soñaba con venganza o con olvido. Una tarde, mientras barría el patio empedrado, oí su voz: «Hugo». «¿Eres tú?» Manuel. Estaba allí, con su camiseta ajustada que marcaba sus hombros anchos, el bronceado de quien pasa veranos en la Costa Daurada. Venía de visita, decía, pero sus ojos decían más. Nos abrazamos como amigos, pero mi corazón latía desbocado. Cenamos en la pensión, compartiendo botellas de cava local, y bajo las estrellas que salpicaban el cielo sobre el mar, confesé. Me echaron, Manu. Por ser como soy. Él me miró, serio, y luego su mano rozó la mía. Yo también lo soy, Hugo. Siempre lo supe, pero tenía miedo. Ese beso, en la terraza de Dolores, fue el primero verdadero, salado como el mar, dulce como la promesa de un mañana. Nuestra historia floreció en secreto. Paseábamos por el Passeig de les Palmeres, robándonos besos en los bancos ocultos por las palmeras, hablando de sueños imposibles. Manuel estudiaba arquitectura en Reus, pero escapaba a Tarragona cada fin de semana. Me contaba de su familia, conservadora como la mía, un padre militar que coleccionaba medallas de la guerra civil. No se lo digas a nadie, me pedía, y yo asentía, aunque el secreto me carcomía. Yo, por mi parte, le hablaba de mi infancia inventada, padres amorosos, hermanos juguetones. No mencioné la foto, ni el vacío que sentía al mirar mi reflejo en el espejo del baño compartido.
¿Quién era yo, realmente? Un chico de 18, huérfano de raíces, enamorado de un hombre que aún no era libre. Pero los secretos no duran en una ciudad como Tarragona, donde las murallas romanas susurran chismes al viento. Una noche, mientras yacíamos entrelazados en mi cama estrecha, oí un golpe en la puerta. Dolores gritaba: «Hugo, abre. Hay alguien preguntando por ti». Era un hombre de mediana edad, con acento andaluz y una cicatriz en la mejilla. «Soy tu tío, chico. Tu familia de Sevilla te busca desde hace años». Mi mundo se tambaleó de nuevo. ¿Tío? ¿Sevilla? Manuel se incorporó, pálido, y murmuró: «Hugo, ¿qué es esto?». No lo sabía. Pero en esa carta que el hombre me tendió, con letra temblorosa, leí las palabras que cambiarían todo: «Hijo mío, fuiste robado al nacer. Somos tu sangre verdadera. Ven a casa». El corazón me martilleaba mientras leía, las palabras bailando ante mis ojos. Manuel me abrazaba, pero su abrazo se sentía distante, como si ya presintiera la tormenta. ¿Robado al nacer? Mi vida en Tarragona, el exilio por ser gay, todo parecía un telón de fondo falso. Esa noche, no dormimos. Hablamos hasta el alba, de identidades rotas y amores frágiles. «Sea lo que sea, estoy contigo», juró Manuel. Pero en sus ojos, vi la duda. Y en mi alma, el primer atisbo de rabia: ¿por qué ahora, cuando por fin había encontrado un hogar en sus brazos? Los días siguientes fueron un torbellino. El tío, que se presentó como Javier, hermano de mi supuesta madre biológica, insistió en detalles. «Tu padre y yo éramos gemelos, Hugo. Él murió en un accidente cuando eras bebé, y tu madre, Carmen, te crió sola hasta que desapareciste. Desapareciste». La palabra me heló. Hablaba de un secuestro en el hospital de Sevilla, un complot de una enfermera resentida que vendió bebés a familias infértiles del norte. Mi familia en Tarragona, los que me echaron, no eran míos. Eran ladrones de infancia. Javier me mostró documentos, certificados de nacimiento falsos, fotos borrosas de un niño que podría ser yo, riendo en un patio andaluz lleno de azulejos y geranios. Manuel me acompañó a la comisaría, donde un detective hastiado confirmó partes de la historia. «Es común en los 80, chico. La transición trajo muchos fantasmas. Pero no todo encajaba». «¿Por qué me buscaron ahora, 18 años después?». Javier hablaba de una herencia, un viñedo en Jerez que mi padre dejó, pero sus ojos esquivaban los míos. Sospeché. ¿Y Manuel? Él se volvió distante, cancelando planes con excusas de exámenes. «Es mucho para procesar», decía, pero yo sentía el abismo crecer. Una tarde, en las ruinas del circo romano, donde el eco de gladiadores antiguos parecía juzgarme, exploté. «Dime la verdad, Manu. ¿Estás huyendo?». Él negó, pero lágrimas rodaron por su rostro. «Mi padre. Él conoce a tu familia, de Tarragona. Trabajó con el tuyo en la base naval. Si se enteran de nosotros». El secreto se rompió como una ola contra las rocas. Su padre, el militar, era amigo del hombre que me echó de casa. El mundo se cerraba en un nudo de traiciones. La revelación me golpeó como un vendaval del levante, ese viento traicionero que azota Tarragona y revuelve el mar en furia. Manuel y yo nos separamos esa noche en las afueras del anfiteatro, bajo la luna que iluminaba las piedras milenarias como testigos mudos de nuestro desmoronamiento. «Te amo, Hugo, pero esto es demasiado», susurró, su voz quebrada por el sollozo que intentaba ahogar. Lo vi alejarse por el sendero empedrado, su silueta recortada contra las luces parpadeantes del puerto, y sentí que una parte de mí se iba con él. ¿Amor? ¿O solo otro secreto más en esta vida de imposturas? Regresé a la pensión solo, el corazón hecho trizas. Dolores me esperaba con una taza de chocolate caliente y un plato de churros, su sabiduría de viuda curtida en viñedos y pérdidas. «El amor verdadero no huye, mijo. Pero a veces, el miedo lo hace parecer un cobarde». Me derrumbé en sus brazos, confesando todo, el beso que me desterró, el hallazgo de Javier, la traición velada de Manuel. Ella escuchó en silencio, fumando su cigarrillo eterno, y luego dijo: «La sangre llama, pero el corazón grita más fuerte. Ve a Sevilla.
Averigua quién eres de verdad. Decidí partir al amanecer. Empaqué mi mochila de nuevo, ahora con la carta de Carmen, mi madre biológica, que hablaba de ojos verdes heredados y una risa que recordaba la mía. El tren a Barcelona, y de allí a Sevilla, me costó lo último de mis ahorros de la pensión. Mientras el paisaje de olivos y sierras catalanas daba paso a las llanuras andaluzas, reviví cada momento con Manuel, nuestras noches en la playa del Miracle, donde el fosforescente del agua parecía encenderse con nuestros cuerpos entrelazados. Las tardes en el mercado central, robando aceitunas y besos entre los puestos de jamón ibérico. ¿Era real? ¿O solo un refugio temporal contra el vacío de mi identidad robada? Sevilla me recibió con su calor sofocante y su aroma a azahar, las calles laberínticas del barrio Santa Cruz recordándome que los secretos aquí se tejen como encajes. Javier me llevó a una casa modesta en Triana, con patios llenos de macetas de bugambillas y el eco de guitarras flamencas desde la taberna vecina. Carmen estaba allí, una mujer de 50 años con el cabello plateado recogido en un moño y ojos que eran un espejo de los míos, verdes, profundos, llenos de un dolor antiguo. Me abrazó sin palabras, su cuerpo temblando contra el mío, y en ese instante supe que era verdad. Mi niño, murmuró, te hemos buscado en cada sueño, en cada rezo a la Macarena. Los días en Sevilla fueron un bálsamo y una herida. Carmen me contó la historia, el parto en el Hospital Virgen del Rocío, la enfermera que, por una deuda de juego, cambió bebés como si fueran paquetes de tabaco. Mi padre, un torero novillero muerto en una cornada, me había dejado en herencia no solo el viñedo, sino un legado de pasión y rebeldía. Eras tan pequeño, con esa marca de nacimiento en la nalga, como una luna creciente, dijo, mostrándome fotos. Lágrimas rodaron por mi rostro mientras trazaba con el dedo la imagen de un bebé que era yo, no el impostor que crecí siendo. Pero no todo era idílico. Javier, mi tío, bebía demasiado fino en las noches, y sus historias se volvían oscuras. Tú, padre, de Tarragona era un cabrón, Hugo. Compró niños como ganado para su linaje, puro. Odia a esa familia falsa con una furia que me consumía. Escribí cartas a Manuel, páginas llenas de amor y reproche, pero no las envié. En cambio, me perdí en Sevilla, bailes en la Feria de Abril, aunque fuera fuera de temporada. Los ecos perduraban, tapas en la Alameda de Hércules, donde hombres como yo se miraban con promesas mudas. Intenté olvidar, pero el fantasma de Manuel me perseguía en cada sombra. Una semana después, el conflicto estalló. Carmen me pidió que firmara papeles para la herencia, pero entre las líneas leí la trampa. El viñedo estaba hipotecado, y Javier había invertido mal. Necesitamos tu firma para salvarlo, hijo, suplicó. Dudé. ¿Era esto amor familiar o otro robo? Esa noche, solo en mi habitación con vistas al Guadalquivir, recibí una llamada. Era Manuel. Hugo, por Dios, vuelve. Mi padre. Él sabe todo. Me obligó a espiarte. El mundo se detuvo. ¿Espiarme? Las piezas encajaron, sus dudas, sus ausencias. El militar, amigo del ladrón que me crió, había enviado a su hijo para vigilar al maricón desterrado, quizás para silenciar escándalos. La rabia me cegó. Traicionaste todo lo que teníamos, grité al teléfono, mi voz ecoando en la noche sevillana. Él sollozó, no quería, amor. Me chantajearon con mi salida del armario. Pero te amo, juro por la Virgen del Pilar. Colgué, el teléfono temblando en mi mano. ¿Confiar? ¿Otra vez? El amanecer me encontró en la catedral, arrodillado ante el altar mayor, rezando no por perdón, sino por fuerza. Tarragona me llamaba de vuelta, con sus promesas rotas y su mar implacable. Regresé en tren, el corazón un nudo de traición y anhelo. Al llegar a la estación de Tarragona, el levante soplaba fuerte, levantando polvo de las vías. Caminé directo a la casa de Manuel, en las colinas de la Senia, donde las viñas se extendían como venas verdes. Su padre abrió la puerta, un hombre de bigote gris y mirada de acero. El chico perdido, dijo con sorna. Vete, o llamo a la policía. Pero Manuel apareció detrás, demacrado, con ojeras que hablaban de noches en vela. Déjalo pasar, papá. En el salón, entre trofeos militares y fotos de familia, perfecta, nos enfrentamos. ¿Por qué?, exigí, las lágrimas quemándome los ojos. Él confesó,
su padre lo había enviado a vigilar tras rumores de mi regreso, temiendo que revelara el secuestro. Pero me enamoré de verdad, Hugo. Intenté protegerte. El beso que siguió fue desesperado, un choque de cuerpos y almas heridas, pero interrumpido por el padre, que irrumpió con una pistola descargada, un gesto de intimidación, dijo después. «Sal de mi casa, pervertido», rugió. Manuel se interpuso, «O me voy con él, o me pierdes para siempre». El silencio que siguió fue ensordecedor. El militar cedió, no por amor, sino por miedo a la soledad. Pero el daño estaba hecho. Nuestra confianza, frágil como cristal de Murano, se había resquebrajado. Esa noche, Manuel y yo nos refugiamos en mi antigua habitación de la pensión. Dolores nos sirvió vino de la casa, y hablamos hasta el alba. «Quiero ir contigo a Sevilla», dijo. «Construyamos nuestra familia». Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza, tenía otros planes. El reencuentro con Manuel fue como un flamenco improvisado, apasionado, impredecible, con pasos que rozan el borde del abismo. Dormimos enredados en sábanas que olían a sal y a jazmín de Dolores, susurrando promesas en la oscuridad. «Huiremos juntos», murmuraba él, trazando mapas invisibles en mi piel con sus dedos. «Sevilla, o Barcelona, o donde el mar nos lleve». Yo asentía, pero el peso de las traiciones pasadas me anclaba. ¿Podía perdonar? ¿O era solo el eco de la soledad hablando? Al amanecer, con el sol filtrándose por las persianas, recibí la llamada que lo cambió todo. Carmen, mi madre, al borde del colapso. «Hugo, Javier. Se ha ido. Se llevó los papeles de la herencia. Nos ha traicionado». El viaje de regreso a Sevilla fue un calvario de trenes demorados y tormentas que azotaban el Ebro. Manuel me sostenía la mano en los asientos duros, su presencia un bálsamo contra la furia que bullía en mí. «Tu tío es un ladrón», gruñí, apretando el puño alrededor del teléfono. Carmen nos esperaba en la estación de Santa Justa, más frágil que nunca, con el rostro surcado por lágrimas frescas. Nos abrazó a ambos, sin preguntas sobre quién era el chico de rizos oscuros a mi lado. «Gracias a Dios que volviste, hijo». En la casa de Triana, el caos reinaba, cajones revueltos, el escritorio de Javier vacío. Entre los papeles desperdigados, encontré la verdad oculta, no era solo codicia. Javier había falsificado documentos para reclamar el viñedo entero, alegando que yo, el hijo robado, era un impostor. Peor aún, había contactado a mi familia de Tarragona, ofreciéndoles dinero por silenciar mi regreso. La rabia me consumió. «¿Por qué, tío? ¿Por qué traicionar a tu propia sangre?» Carmen sollozó, «Siempre fue celoso de tu padre. El viñedo era su obsesión». Manuel, con su instinto arquitectónico, revisó los papeles y halló una pista: transferencias bancarias a una cuenta en Tarragona. «¿Tú es familia?», dijo, pálido. El nudo se apretaba. El hombre que me echó por ser gay, el amigo del padre de Manuel, estaba confabulado con mi tío biológico. Un complot para borrarme del mapa, para que nadie reclamara lo que era mío por derecho. Decidimos contraatacar. Manuel, con su laptop prestada de la pensión, hackeó, o eso juró, aunque yo sospechaba de un amigo informático, las cuentas. Encontramos correos, Javier prometiendo al padre falso una parte del viñedo si mantenían al maricón lejos. Palabras que me cortaron como navajas. Esa noche, en el patio bajo las estrellas andaluzas, confronté a Carmen. «¿Sabías algo?». Ella negó, pero su silencio gritaba culpas antiguas. «Te perdí una vez, no te perderé de nuevo», juró. Pero el daño estaba hecho. Mi identidad, ya frágil, se deshilachaba como un traje de flamenca raído. El clímax llegó en la plaza de toros de la Maestranza, durante una novillada menor que Carmen insistió en ver como terapia. El sol caía a plomo, el arena roja oliendo a sudor y miedo. Allí, entre la multitud eufórica, vi a Javier. Estaba en las gradas, bebiendo de una bota de vino, riendo con un hombre que reconocí al instante, mi padre, de Tarragona, el que me desterró. El corazón me latió con furia de Miura. Me lancé hacia ellos, Manuel siguiéndome, gritando mi nombre. «Bastardos», rugí, empujando a Javier contra la barandilla. La multitud murmuró, el toro en la arena distraído por el caos humano. «Hugo,
No, suplicó Manuel, pero era tarde. Javier se volvió, su rostro ebrio contorsionado en sorpresa. Chico, escúchame. Es por tu bien. ¿Mi bien? Golpeé, no con puños, sino con palabras, saqué los correos impresos de mi bolsillo, lanzándolos como confeti sangriento. Ladrones. Todos vosotros. Mi padre palideció, balbuceando excusas sobre deudas familiares. Javier confesó entre sollozos, quería el viñedo para Carmen, pero... se complicó. Mentiras. La policía llegó, alertada por la multitud, y los arrastraron a ambos. Manuel me sostuvo mientras yo vomitaba bilis y rabia en un callejón cercano, el eco de los olés burlándose de mi tormento. De vuelta en la casa, Carmen me abrazó bajo la lluvia que finalmente rompió el calor. Perdóname, hijo. No supe protegerte. La perdoné, no por piedad, sino porque en sus ojos vi mi reflejo, dos almas marcadas por pérdidas. Manuel, exhausto, propuso, quedémonos aquí. Reconstruyamos. Pero yo dudaba. La traición de Javier había abierto heridas frescas, y la de mi exfamilia me recordaba que el amor, gay o no, siempre viene con cuchillos ocultos. Días después, un sobre llegó por correo, de Manuel. No, espera, de su padre. Una carta fría, tu amigo es bienvenido, pero no en mi casa. ¿Elige? Manuel la leyó y rompió en pedazos, sus ojos llenos de fuego. Elijo a ti, Hugo. ¿Siempre? Pero el ultimátum colgaba como una espada de Damocles. ¿Podríamos amar sin que el mundo nos partiera? La decisión me carcomía como el salitre que erosiona las murallas de Tarragona. Manuel y yo nos quedamos en Sevilla unos meses, en una rutina frágil, mañanas en el viñedo, rescatado por abogados que Carmen contrató con sus ahorros, tardes de siestas bajo los naranjos, noches de amor que intentaban borrar las cicatrices. Él diseñaba planos para una bodega nueva, soñando con un futuro donde el vino de Jerez llevara nuestro nombre grabado en la etiqueta. Yo, por mi parte, escribía, un diario de identidades perdidas y encontradas, inspirado en los versos de Lorca que aún guardaba en mi mochila. Verde que te quiero verde, recitaba Manuel, besándome el cuello, y por un instante, creíamos en la eternidad. Pero los fantasmas no descansan en Andalucía. Noticias de Tarragona llegaban como ecos lejanos, mi exfamilia, humillada por el escándalo, había vendido la casa y huido a Zaragoza. Javier, en prisión por fraude, enviaba cartas suplicantes que Carmen quemaba sin leer. Y el padre de Manuel. Su silencio era un veneno lento. Una noche, durante la Semana Santa, con las procesiones de pasos dorados desfilando por las calles estrechas, Manuel recibió la llamada. Vuelve, hijo. ¿O heredas nada? Su rostro se endureció como el mármol de la Giralda. Es mi madre la enferma, explicó. Quiere verte antes de morir. El dilema me partió en dos. ¿Ir? ¿Dejarme manipular? Manuel suplicó, solo unos días, Hugo. Luego volvemos. Fui con él, un error que el destino castigó. El tren nos depositó en Tarragona bajo un cielo plomizo, el mar rugiendo como un amante celoso. La casa del padre de Manuel era un bastión en las colinas, con vistas al delta del Ebro. Su madre, postrada en una cama con sábanas de hilo, me miró con ojos acuosos. Eres el que ama a mi chico, murmuró, sorprendiéndonos. Perdóname por lo que viene. ¿Qué? Pero ella cayó, exhausta. Esa noche, el padre nos confrontó en el comedor, con la mesa puesta como para una última cena. Manuel, elige, la familia o eso. Eso era yo, el gay robado, el escándalo andante. Manuel se levantó, voz firme, elijo a Hugo. Y si eso significa desheredarme, que así sea. El militar rió, amargo. Ya está hecho. Firmaste papeles sin leer. Sacó un documento, Manuel, en su juventud, había cedido derechos a la herencia por deudas pasadas. Deudas que, confesó después, su padre había fabricado para controlarlo. El twist me heló, todo, desde el espionaje hasta el ultimátum, era una trampa para rompernos. La furia de Manuel fue un volcán. Monstruo, gritó, lanzando la copa de vino contra la pared, el tinto salpicando como sangre.
huimos esa noche, bajo la lluvia que convertía las carreteras en ríos. En el coche robado de la pensión, Dolores nos lo prestó sin preguntas. Manuel lloró: perdí todo por ti, pero lo ganaría 1000 veces. Llegamos a la playa de Altafulla al alba, el mar calmado ahora, lamiendo la arena como una disculpa. Allí, en la arena húmeda, nos amamos con una intensidad desesperada. El sol naciente testigo de nuestra promesa: somos nuestra propia familia. Pero el clímax final llegó inesperado. En Sevilla, esperando nuestro regreso, Carmen había descubierto una caja de mi padre biológico, escondida en el ático. Cartas, fotos, y un testamento que no solo dejaba el viñedo, sino una verdad devastadora: yo no era robado por accidente. Mi madre biológica, Carmen, había sabido del intercambio, por desesperación económica, y lo aceptó, vendiéndome a la familia de Tarragona por una suma que salvó su casa. Perdóname, su carta final rogaba. El hambre hace demonios de madres. El mundo se derrumbó por última vez. Carmen, al confesar en persona, se arrodilló: te amaba, pero el miedo. La odié, la abracé, la perdoné en un torbellino de lágrimas. Manuel, a mi lado, juró: tu dolor es mío. Juntos, sanamos. Decidimos quedarnos en el viñedo, plantando uvas nuevas como metáfora de renacimiento. No fue fácil: noches de pesadillas, días de terapia en un centro de Sevilla para víctimas de adopciones ilegales. Pero el amor creció, profundo como las raíces de un olivo centenario. Años después, en Tarragona para la feria de Santa Tecla, volvimos. No por venganza, sino por cierre. Caminamos por la Rambla Nova, mano en mano, sin escondernos. La ciudad, con sus ruinas romanas y su mar eterno, nos acogió como hijos pródigos. Mi exfamilia era un recuerdo borroso, la de Manuel, reconciliada a regañadientes tras la muerte de su madre. Y Carmen, envejecida pero en paz, nos visitaba con cuentos de flamenco y vino. Hoy, con 30 años, Manuel y yo dirigimos la bodega Verde que te quiero, etiquetas con nuestra historia grabada en tinta. El amor gay, en esta tierra de pasiones y traiciones, no es un pecado, sino un himno. Lo echaron por ser yo, pero mi verdadera familia, de sangre y de elección, nunca dejó de buscarme. Y en los ojos de Manuel, cada amanecer, encuentro mi hogar.